Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beuq lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq-euq yawfjir nymrjir lafkhoer yamr yashar paq-aer ghae-eu jeq-eu garkawv mae. Kalizaq-euq yawfjir nymrjir lafkhoer jawr-eu tsawrhaq heudeuq baoq yawmuiq-aer ymq-eu mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqli Irtsav-anr dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq bif-eu mae. Irtsav khawf, Yaqkov-anr dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq bif-awr, tsawrjeuq 12 jeuq-euq aqda yawdzanr bipyeuf lar-euq mae. Zaqkaqlir khawf, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer, aqyawf-euq aqli daefle ngae, Yorhaq laer myanrnaeq-eu mae. Gawqneqlir laer kur-eu Lormav-euq guirdaq zif tiq ghaq jawr-eu mae. Tsawrhaq heughaq Miqyaer-anr ardzaeq-aer gaq-eu yaer-euq guirdaq zif tiq ghaq mae. Aqyawf aqyawf-euq paeqyaq mayaq dawqtawvluf Miqyaer-anr jan-eu mae. Aqyawf-aq, guiqlanq saflar paw ghaqkhav-eu tiq ghaq mae. Aqyawf-euq miqshawr yawzaq dawqtawvluf Miqyaer-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq-eu mae. Aqyawf-aq, shaq-eu yanq-eu Yurdav tsawrhaq-anr cawba-awr, Miqyaer-anr maqcaevler ni guiqlanq shar-eu tiq ghaq mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawr-eu Siqlav, aqnyaf Pirlirpiv meuq-anr guiqlanq dawq maeq-ir-euq gar, aqcawq nae aqyawfnyaf-anr nyaef-awr, pafkuv-anr dawv-euq mae. Aqyawfnyaf pafkuv-anr urluf ngae, uqcif saerghanr tser lar ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq luf ngae, mirluv luv-awr pafkuv larghov nyaeqpan jir-euq gar, pafkuv-anr haw-eu aqyuif cawqnoeq lar-awr, yamawr ngae, pafkuv-anr ur-eu deuq caevdov jir shaw-eu nga laer noeq-awr, yawqhar yawqha saef-eu laer, yawqhar yawqha saef-eu laer yawqha safluf-eu micaer ghawrdov luf gar, Pawrluv aqnyaf yamawr-awr, Nawr nawq-euq ghawrmawr-anr tiqjeq taqjanr. Ngamaf yawqghaq navluf jawrluf ma, urluf ma laer aernaeq ngae, aqyawf miqdzaq keuq-awr caevghae-awr, Pawrluv-anr uqduq gatanq-ir-awr, lafnyir sheuqdov ghae-awr, Ngar aqjox-aer yajanr ta laer narhaq ngae, Pawrluv khawr-eu Siqlar aernaeq-eu, Nawr khawf paeqyaq mayaq luf khawf, Yeqsur-anr jan-awq laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, pafkuv-anr haw-eu aqyuif paeqyaq mayaq khawf, Kali-anr janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr jawr ngae, khaeq-eu khav-eu jeq yadaq luf-eu aryamq-anr Morseq daefle-eu mae. Teungae yamq-anr daefle-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqli deuq-aq, dawqtawvluf lawrbaq-anr ya ciqbu mae laer, Irjirtuv sanqpaq dawq biftaq-euq mae. Aerkhawf, Morseq-euq aqda aqma sanqpaq dawq biftaq-euq gar maqguv ni, irkanr lafkhoer bala smr siq cu yaf taq-euq mae. Smr siq dzeur-ir ngae, irkanr-anr maqpar cu yaf nyani pyeuflar-euq mirnae, pawqtur jeuf-awr ircuf maqdanq anr ler ni arjiq laeqghoe-awr, lawrbaq lawrdzer daef-eu artof ya-anr ciq yaf taq-awr, aqyawf-euq dmrma nae bihaw-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae, sanqpaq yaqmiq lawrbaq-anr ircuf juv le-eu gar, artof ya-anr ciq yaf taq-euq pawqtur-anr mawr-awr panhaw ngae, aqli tiq ghaq anr gar mawr-awr ciq-awr, aqyawf-euq zaq laer sawr-awr cuqhuiq-euq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, Baoq yawmuiq-aer ymq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Baoq-aq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq nga laq laer tser mr-eu tiqjeq pyeuf mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 4, yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Aqda deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Nawmaf yaq ciq yaq cu mr ngae, Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq-eu lof-aer maeqnaeq-awr khaertae laer aertaq-euq mae. Garkawv heu-aq, shiqshaq jir paw-anr nae saflar paw tafler-eu garkawv-anr sharcaev taq-euq mae. Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu deuq, aqyuif aqtsu deuq, saqlaq saqma deuq-anr taf-euq mae. Kalizaq-euq yawfjir nymrjir laer aer-eu, yawfjir nymrjir-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Yawfjir nymrjir-anr nae sharcaev-awr, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu jan-eu tsawrhaq tiq yawf sair tiq yawf-anr aermawf-eu mae. Kalizaq-euq aqyuif aqtsu deuq-aq, Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer ya uvlanr nya mae. Aqyuif aqtsu tiq ghaq na, lafnyir paw khawf nar, yawmuiq-anr dur khawf, yawqha-euq Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer maqsheuq maeqnaeq nya-eu mirnae, Kalizaq deuq nuima paerlar paq-aer ghae-eu mae. Teumirnae, zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq laer aer-eu, Kalizaq deuq-euq aqyuif aqtsu deuq-anr taf mae. Yawqha-euq Kalizaq deuq-anr yaq ciq yaq cu mr-eu lof-aer yamr-eu mae. Nymrjir laer aer-eu khoer-aq, Kalizaq-euq aqyuif aqtsu deuq yaqhaw sav-eu Kalizaq armur mae. Yawqha-euq Kalizaq armur-aq, yawqha-euq yawfjir nymrjir pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq armur deuq-anr yawmuiq-aer uvlanr-awr, yawtsaq yawdawr jeq mrnya larni yamaeq yatsov naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawfjir hawr-eu yawfjir-anr uvlanr-eu heu-aq, heujeq-anr nae saflar paw taf-euq Kalizaq armur hawr-eu Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Sheuqghae-eu deuq canlaeq nar, cantae-eu deuq khawf canlaeq mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 22, yawnyir 51 hawr-eu 52, yawhuiq 22, yawnyir 51 hawr-eu 52 lafkhoer hawsher. Irsaqleqlav-euq sanqpaq Aqkhav, Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni garma canlaeq-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, mirkhanqzaq deuq khawf canlaeq daeflaeq-eu mae. Aqyawf-euq aqli sanqpaq par geuf-eu ghaq khawf, aqda ghaq canlaeq taq-euq mirnae, aqda ghaq navmaqtser yaq ghaq par canlaeq dzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq-anr hawngae, yawlaeq yawca yawjawf yawdoer jeq mr-eu myaq duidui-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq baq lafkhoer maqcan nar, maqgeuf nya-a. 2 Termorseq yawhuiq 3 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 3 yawnyir 2 hawr-eu 3-anr hawsher. Heudeuq myaqlar luf-eu mae. Tsawrhaqzaq myaqmyaq ni yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr, aqcawq-euq gharduq maqsharnoeq-a. Pyurshuir-anr maeqjuir juir-eu, khanqsaer jaev-eu, nuima huiq-eu, manr-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, aqda aqma aerdawq maqnarhaq-eu, guiqlanq-anr maqsiq nya-eu uqtaf, uqduq tanq-eu yansanrkhof-anr maqtaq huiq-eu uqtaf, ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-eu, aqcawq-anr maqdaef tsaq maqdaef tsanr nya-eu, ja bu ja doer-eu, dawq-eu cae-eu, guvlar paq-aer yif-eu, yawmuiq jeq-anr muir-eu, sarjax maqjawr-aer sarjax puiq-eu, nuima-anr maqnoeq-eu, nuima huiq-eu, Miqyaer-anr maqgaq-aer byawq gha mov gha-eu jeq-anr gaq-eu, uqduq tanq-eu, yansanrkhof-anr lafnyir paw taef-aer caw tae-awr khoer-euq baoq-anr maqkhageuf-eu, heulof-aer daef-eu tsawrhaq deuq myaqlar taq-euq mae. Teumirnae, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr zir-awq. Gar jawqjawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 15, yawhuiq 22 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, yaq-anr maeq-eu dacuir ymq paq-aer ghae nar ymq-awq. Yaq lafkhoer aqdzawq argan nuima anr nar, dacuir nae maeq-awr yaqtaeq dov-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer khawf, aqyawf gaq-eu deuq-anr diqdiq-aer maeq-eu mae. Miqyaer-euq yansanrkhof-anr yawzeu baw-awr, aqyawf maeqnaeq tsovnaeq laf gar nuima taq cawv. Aqda deuq yawqha gaq-eu aqli-anr lawqhaw-eu lof-aer, Miqyaer aqyawf gaq-eu ghaq-anr aqyawf lawqhaw-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 19, yawhuiq 3 yawnyir 19 lafkhoer hawsher. Ngar khargaq-eu tsawrhaq-anr ngar daeqdaeq-aer yawmuiq-aer maeqnaeq tsovnaeq ma. Khoermirnae, yawmuiq-aer noeqlar-awr iqbax noeqpov-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqmaeq-eu mirnae yaq laeq-ir nar, aqda aqma dzerdzaq-anr khawf ca mae. Aqdui-anr khawf laeq mae. Yaq yawzeu baw-eu siqnya nar, yir baw yir ya-eu mae. Aqma aqda-anr yawzeu maqbaw, yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu yaq-aq, yashir mae laer Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq mae. Dawqmaeq yawhuiq 30 yawnyir 17, yawhuiq 30 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, yawqha-euq aqda-anr caevlaeq kanir gha-awr, yawqha-euq aqma maqmawf-anr maqkhawf nanr-eu tsawrhaq, jeqshir khaqdzer nae bidzaq-awr, dzer ngawr nae myavnuiv bikhof dov-eu tsaq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, aqdui tsawrhaqzaq heudeuq-anr dzawgeuf paq-aer ghae-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, aqda aqma-anr yawzeu baw-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Tiq ghaq Yorsaev mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Daqbir mae. Smr ghaq tiq ghaq Sawrlaqmoq mae. Oeq ghaq tiq ghaq Erlirsaer mae. Ngaq ghaq tiq ghaq Yawrnaqdaer-euq zaqdeuq mae. Kof ghaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Tsawrhaq heudeuq-euq garkawv Jarlif lafkhoer aqdui bi dzawgeuf ni boftaq-euq mae. Yaqkov-euq aqli 12 ghaq jawrgar nae aqnyir nyir shaq nyiq ghaq tiq ghaq, 11 ghaq tiq ghaq Yorsaev laer kur-eu mae. Yorsaev-aq, yawnyir ghae ngae nae aqyawf-euq aqda aerdawq yawr gaqler-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqda ghaq khawf aqyawf-anr gaqdui dui-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Daqbir mae. Daqbir aqyawf sanqpaq Sawrluv-anr guv-awr caev yaf luf ngae khawf, aqyawf-euq aqda aqma-anr khanqlanr-eu mae. Tiqnan-aq, Daqbir Mawrbav mirkhanq lafkhoer jav-eu miryaqpaq meuq-anr ir-awr, Miqyaer ngaq-euq gharduq garma aq jov-aer lavsav taq-euq garkawv ngar maqya siqduq-eu khoerkeuvni, ngaq da ngaq ma nawq naeq-aer tiqkhaeq bijawr tawq naeqlaf laer, ngar nawq-anr shar-eu ma laer, Mawrbav sanqpaq-anr aernaeq-eu mae. Khoernar, Daqbir aqyawf-euq aqda aqma Mawrbav sanqpaq naeq-aer taq yaf-awr, lokhanq-anr jur yaf ir-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer kharjawr-euq khoerkeuvni, aqyawf-euq aqda aqma Mawrbav sanqpaq naeq-aer jawr-euq mae. Daqbir-aq, aqyawf tiqgar sar-ir tiqgar caevcaev-aer jur yaf, tiqgar sar-ir tiqgar caevcaev-aer jur yaf jur yaf-aer yajawr-euq khawf, aqyawf-euq aqda aqma-anr maqngaer-a. Smr ghaq tiq ghaq Sawrlavmoq mae. Sawrlavmoq-aq, aqyawf-euq aqma aqda-anr yawzeu baw duidui-eu mae. Aqyawf-euq aqda Daqbir-euq dawq-anr narhaq geuf-eu mirnae guiqlanq ya-euq mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr 9, yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr 9 lafkhoer hawsher. Daqbir yir jir-eu dawqpae paelar ngae, aqyawf-euq aqli Sawrlavmoq-anr kur-awr, arsaq saq-eu dawq dawqmaeq dawqtsov heulof-aer tsovnaeq-eu mae. Aqli-or, ngar yirdaef jir-eu aryamq dawqpae paelar-euq mir-a. Nawr yawqhar yawqha nuijan anr-eu lafkhoer nuima zifdan ni taq-awq. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr kharbi mrlaf-eu jeq nawr mr-awq. Nawr khar ir kharlar gar kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer guiqlanq bawni mr-awq. Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq aqyawf-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr hawr-eu, aqyawf nae bimr bishar-eu jeq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awr caw tae-awr mr-awq. Ngaq-euq kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer guiqlanq bawni mr-awq. Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq aqyawf-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr hawr-eu, aqyawf nae bimr bishar-eu jeq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awr caw tae-awr mr-awq. Ngaq-euq zaq, ngaq-euq uvdeuq, nuima ghawrmawr dawqtawvluf, aqyawf zanrdawq khofdawq-anr sarjax yif-awr, aqyawf-euq aerdawq-anr yawmuiq paq-aer khar narhaq-awr, khardaef kharjawr-eu khoerkeuvni-aq, Irsaqleqlav mirkhanq-anr ya uvlanr taef-a laer Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu sarjax dzaqtaq-eu jav-eu mae. Teumirnae nawr aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf nar, aqyawf-aq, aqyawf nae aertaq-euq dzaqtaq-euq sarjax aqyawf iq taef-a. Aertaq-euq sarjax dawq-anr aqyawf iq taef-a laer Daqbir dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Teumirnae, Sawrlavmoq-aq, aqyawf-euq aqda Daqbir-euq aerdawq-anr narhaq geuf-eu lafkhoer, aqyawf-euq aqda-euq danyar sanqpaq geuf-awr, zifdan ni uvlanr-euq mae. Aqyawf-euq aqda nae aernaeq-eu lof-aer, Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-awr, kharjawr-euq khoerkeuvni garkawv tiqjeq maqjav-aer, sarlaevni uvlanr luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq ghaq tiq ghaq Erlirsaer mae. Erlirsaer Miqyaer gar mr-eu laer ghae ngae, yawqha-euq aqda aqma-anr dawqtsaf tsaf-ir-awr nae hawr-eu Erliryav-euq maeqnan caw tae-euq mae. Teungae, 1 Sanqpaq yawhuiq 19 yawnyir 20, yawhuiq 19 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Erlirsaer mawrner tiqguv tae-awr, daeyar caeqluf gar Erliryav hawmawr-ir-awr, aqyawf-euq maeqnan bi caw tae le ni, aqyawf-euq paerkhanq laev-awr, Erlirsaer-anr seudm naeq-eu mae. Khoerngae, Erlirsaer aer-eu, Ngar nawq-euq maeqnan maqcaw tae le minav-aer nae, jeqhuq ngaq da ngaq ma jawrgar ghof-ir-awr, maeqcur jeqhuq bi cur-ir naeqlaf laer aerngae, Erliryav aer-eu, Muiq taef-a, ghof-ir nya taef-a. Ngar nawq-anr maq lavcoeq laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Erlirsaer aqyawf-euq aqda aqma-anr dawqcaf dawqjawr mr-ir-awr, khoer sawr mirtsa hawr-eu Erliryav-euq maeqnan caw tae ghae-awr, Erliryav-anr cawba naeq-eu mae. Ngaq ghaq tiq ghaq, Yawrnaq daer-euq zaqdeuq garkawv mae. Yawrnaq daer nae maeqtaq aertaq-euq lof-aer, aerdawq gaqle-awr yar maqmr, nymr maqtsov ni, saeqghawv tsov-awr jawr-euq mae. Yeqlaqmir yawhuiq 35 yawnyir 9 hawr 10, yawhuiq 35 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, nymr maqtsov ni jawr-eu uqtaf, aqgaf yarkmr hawr-eu daeyar maqmr-aer, jaqlav ghovcaer-anr keuvni maqka jaq ni daef-eu mae. Aqyawfmaf-euq aqpoeq Yawrnaq daer nae dawq khar biftaq-euq lof-aer, tiqbyan ni caw tae-eu lafkhoer saeqghawv taef-aer ghovghov-aer jawrlaf-eu mae. Kov ghaq tiq ghaq aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mae. Aqyawf yawnyir ghae ngae nae, Yorsaev hawr-eu Maqli-euq aerdawq ghovghov-aer jawrhuiq laf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 15, Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 51, yawhuiq 2 yawnyir 51 hawr-eu 51-anr hawsher. Yeqsur aqyawf nyaf naeq-aer Naqzaqlaer meuq-anr ghof-ir-awr, aqnyaf dzerzaq-eu aerdawq narhaq narhaq-aer jawr-euq mae. Yeqsur-aq, yawr khawf bo haw, Yorsaev lafsawv sawv-eu jeq mr gar khawf, cawba cawba-aer jawrlaf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 19 yawnyir 25, yawhuiq 19 yawnyir 25-anr khawf hawsher. Aqyawf-euq zir arsaq saq-euq darkawq lafyaq-anr kamq shir ngae, Maqli-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Yeqsur lafyaq khoertav taftaeq-awr ngeuqluf ngae, lafyaq dawqpae taeqni yawfluf-eu deuq-aq, heudeuq mae. Yeqsur-euq aqma Maqli, Yeqsur-euq aqmuiq hawr-eu gaqlawr par-euq nymrdanq Maqli hawr-eu, Maqgaqdaqlar meuq-anr jawr-eu Maqli aqha oeq ghaq mae. Yeqsur aqyawf aqma hawr-eu aqyawf gaqdui dui-eu zaqlanr khoerghaq lafyaq khoertav lafyaq dawqpae taeqni yawfluf gar yamawr ngae, aqyawf-euq aqma-anr aernaeq-eu, Aqma-or, aqyawf-anr nawqli lof-aer shawr-awq laer aernaeq-awr, aqyawf yawr gaq-eu zaqlanr khoerghaq-anr khawf aernaeq-eu, Aqyawf-anr nawqma lof-aer shawr-awq laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur nae aernaeq-eu lof-aer khoerngae nan-anr nae nar, zaqlanr khoerghaq Maqli-anr sheuqkhof ghae-awr, aqyawf-euq nymr-anr bijawr-euq mae. Miqyaer-euq garma shaqzanq jeq-anr ya Sanqpaq ni tsafdaef dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Arnavni yashaq haw, arnavni yazanq khawfni tsafdaef dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Mrlaer taef-a, mqtav baf pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzanq zaqlof-aer